Pawlpi bup hong len masa ing ei. Anpal thupha i pawlpi sungah a thak hong tung ta hen. Anpal zong tampipi a khia zo dingin Topan tampipi lawhcinna hong pia ta hen. Khat nih thum ciang bek len inah, nena bel worship khitte hi inah. Anpal thupha kici mahmah dih ni. Tua ciang a nuam theithei in tuni maw? Anpal thupha ci nih le thum na len unla nuam theithei na tu vawle. Mau dekdak dih ni. Nuam theithei inah na tu unla. Lai Siangtho kong sim pah dinga, a kisim Hun Uk pa i zong inah, Sia Khup pa i zong a sim hi inah. Paunak a lian 3 a neu 9, 10. Na neihsate le na anpalte tawh Topa zahtak in. Tua hileh na ansalte an tawh kidim dinga, beel dim letin lenggah zu na nei ding hi. Tu laitak hileh na neihsa, na sumte le na anpalte tawh Topa zahtak in. Tua hileh na bante sum dim let dinga, na beelte sanamkim huanna in kinei ding hi. Hi tai ve. Beel maw? Lenggah zu bel deih nawn lo hi lo hiam a taw? A deih hiauhiau lai khawng, a niam tawitawi lai khawng hiam hia lai hia le. Tu lai kikhemkhem maw? Kei bang Franklin a inn ka neih a sawt lo a kipat a hong kikhem ka theih hi inah. A thawl pen Coke thawl e, Coca-Cola maw ei cih dan. A san hi inah. Tua dawn i sak leh tua pen niamtawi mahmah inah. Bei thei lo e maw, tua sun khua dawn hanga. A dim, a bei cianga mawtaw sunga dim, dim maw, mawtaw sung pan dimin. A tua sunga a pua pen Coke hi inah. A sunga pen a san hi inah, Coke pen a san om ngei lo maw taw. Vom hi lo hia. Tua hi cianga lenggah zu cih pen ma kum ma hun lai hi inah, tu hunte level. Na ansalte, ban, na bante, na bengte maw, ban, na bengte sum tawh kidim dinga. Amen. I ban khawng hawm kheukhau ut lo piang maw taw. Withdraw cih khawng om thei e. No bel tun nei nawn het keu cin ko a masa lam pawl len withdraw cih khawng na nei in ni khat. Ni khat a, a masa pen 36 hong liausak in. Tuate a ni kik ciang a ni khat pek 7 nung hi inah. Online banking la om lo ahih ciang a lai hong tun ciang ni 10 pha ta e. Tua ahih ciang en la thei pak lo lai in, tua ci koih in kisiam lo ahih ciang a, tun bel online a om in kithei in, tua ahih ciang a tua ahih manin bante hawm lo ding, dim ding. Amen. Beel dim letin sa huan nainai ding. Amen. Tun bel beel dim let a sa huan nainai hi ta maw? A lungdam huai mahmah hi ei. Tua ahih manin a tua thupha pen bang pan kingah hiam cih leh anpal piakna le Topa zahtakna ci ei. Neihsate tawh Topa zahtak a anpal piakna hi. Israel mite Pasian in a piak pawi thupi guk sagih hong gen nuam pawi lakah. Khatna ah Paisan pawi hi a, Thuhilhkikna lian 19 neu 1na limtak na gen a, Paisan pawi pen bang nin kibawl hiam cih leh Paikhiatna ah Israel mite Egypt gam pan a paikhiat tuuno sitat a, bangtungah tuuno sitat a, a paikhiat a phawk tawntung nading uh a, Pasian vanglian a phawk tawntung nadinga bawlsak hi. A nihna silngo sawh loh anlum pawi na ci leuleu inah, kisiansuah hi inah, silngo sawh vet lo, siangtho taka anlum pawi na bawlsak hi. Pasian in siangtho kisiansuahna thupisak mahmah a, na lamdang a bawl ding simin Mosi a kipanin na mite hilh inla kisiansuah hen. A kisiansuah mite zing ciangin Pasian na lamdang mu teitei ding hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Paikhiatna lian, tua ahih manin Paikhiatna lian 12na zong na na gen a, thu e lo, Korin masa lian 5 a neu 6 le 8 ah zong na gen suah lai hi, na gen suah, na gen kikkik lai hi. Tua ahih manin Israel mite Pasian in a nihna silngo sawh loh an lum pawi. Silngo sawh an lum tuanin a ne kha a om leh Israel mi pan kihawl khia ding hi ci lai hi. Tua ahih manin a tunin sianthona Topan deih a, Topa tua zong a pawi a nihna hi. Thumna Pentecost pawi cihna a taktakin ni 50 pawi hi zaw a, tua Pentecost pen ni 50 pawi a cihna hi na. Siampi Laibu le 23 a neu 16 na na gen a, Sabbath na pan na zat cil ni uh pan kipanin a kal sagihna simto unla, tua a zing ciang ni 50 pawi limtak bawl unla, kham unla, ci-in ah Topan na na gen a, tua pen koi lang tung hiam cih leh Thukhun Thak a Pentecost ni pawi, tua ni-in ah Kha Siangtho hong kibuah ni a genna hi. A lina pengkul tum pawi ci-in ah, pengkul Israel mite Topan pengkul tum pawi nasia takin na zangsak a, Topa hong pai ciang pengkul hong mut ding hi ci maw. Laktoh nadinga a etsakna peng tung, tomin gen ni ci leng pengkul tum pawi, pengkul mut pawi ci deuh maw, na na zangsak hi. A ngana kilemna pawi thupi takin bawlsak hi. Siampi Laibu sung mah 23:27 ah kilemna pawi na bawlsak in ah, kilemna pawi hi pah hi. Bang hang hiam cih leh kilem ding cihna hi. Ina, ya, hih bel a khiatna zong thei ni in maw. A gukna buk pawi hi leuleu ina, buk pawi zong a kician zaw deuh in Thuhilhkikna lian 16 neu 13 na na gen leuleu a. Buk pawi pen bang hanga buk pawi bawlsak hiam cih leh, an na lak khit uh ciangin ah kal khat sung buk sungah om unla, buk sung pan khangkhia a, gamlakah buk sung pan khangkhia a, kong gamnuamah kong puak a, nuamtak na om uh na phawk nadingun, na kipatna uh buk na phawk nadingun na bawl un ci-in ah, buk sung a thei nai lo tampi tak om dih ve ei tengah. Bang hang hiam cih leh buk sungah lupna khan om lo, restroom om lo, anhuan buk om lo. Lupna khan lah hi, lengna khan le anhuanna lah hi, i vek a lumkhawm hi lian. Tua haksatna, tua banga genthei a na omna panun nuamtaka an hong nesak a, nuamtak hong lamto ka hih manun, na kipatna, kong laptohna phual buk na phawk nadingun ah na bawl hamtang un ci-in, hih zong thupi mahmah hi. A sagihna an pal pawi tuni hi ta hi, khut beng ziazia dih ni. Halleluiah. Halleluiah. An pal pawi pen bang ding? Thupha kong piak nang ci ei. Amah zahtak nang ci ei. A dangte bel Pasian vangliatna, Pasian a beisa a ompihte a bawl, a phawk nadinga a gelgel hi-in ah, tuni-a pen na neihsa le na an palte tawh Topa zahtak lecin na inn dimin neih le lam kong pia ding hi. Na beelte a dim letin lenggahzu, a Lai Siangtho eite maw, lenggahzu mah cih tangtang kul in cin, lenggahzu kong pia ding hi, ci mawk hi. Hih a tawpna gen pen thupha hong piak nopna hi. Pasian in, denin Sia Khum zong a sumapna, a sumpiapna gen, Pasian in a mite thupha a piak nadingin lampi tampi tak khunsak hi. Khatna, na nu na pa zahtakin, tua hileh leitungah nuamtakin nungta in na khansau ding. Sawma khat hoihtak pia in, mantak pia in, amen. Sawma khat a kimtak pia in. Minam dangte kiho dinga, hih ka vengpa minam dang khat hi khialkhual napi nuamsa tak ei hong ci ding hi ci. Amen. Thupha. Mi cimawh, mi gentheite pia in, piakhia in, mizawngte pia in, na piakna dungzui in Pasian in hong thuk ding hi. Mizawngte in hong thuk ding ci lo maw, Pasian hong thuk ding. Khat veiveite hih pen kitelkhial thei hi. En huhhuh a, aman hong huh lo, ei ciang phawk lo ci kha thei, leitung dan hi, man hi, mawhsak lo hi. A iang maw, i piakkhiat limlim hong pia ding pen Pasian hi ve. Amen. Halleluiah. Tua Pasian in hong piak ciang maw, a met tawh hong pia ve. Hong sumsak ngei lo ve. Mihingte bel lawh khat i piak le lawh khat mah tawh a zah nih la lecin khasia ding hi ve. Sum, ei gen thei mahmah, sum leitawi nong loh teh, pek khat leitawi pek nih tawh hong lo in, hong ci leh na sa mahmah ding hi ve. Gen thei mahmah a sum kileitawi a ci ding hi ve. Pasian in na sa loin a zah tampi hong loh hi. Amen. Halleluiah. Tua banah i hih zawh loh ding hong kal lo hi. Tua ahih manin hih lai-ah tunin anpal pawi ni ahih manin, anpal pawi limtakin bawl un, Topa zahtak un, anpal a khiate Topa a zahtak ci hi Lai Siangtho in. Pasian zahtakte kimah vantung mite in giahphual sat hi ci lailai ve. Halleluiah. Pasian bangci zahtak ding? I om omna kun khekha ding maw? Hi lo. I om omna ah kiniamkhiat ci-in ah tutna a niamta tu den ding maw? Mi an a nek khitte a val teng en ne ding maw? Hi lo. Topa i zahtakna ah khat ah anpal piakna hi. Anpal piakna hi. Anpal piakna ahih manin ah tua dungzawnin ah, tua tungtawnin Topa a zahtak mite kimkot ah Pasian vantung mite in amah a cing dingin, Pasian mipa a cing dingin, Pasian zahtakpa a cing dingin giahphual sat hi ci ve. Tunin, halleluiah, i anpal piakna pen i vantung mite giahphual hong sat nading hi lian, hi lian ei. Neih le lam in dima nei ding hi ci. Dena ka gen zom kik leng, Pasian in mite, a mite, a tate hong kalh thu pen i piak zawh loh ding thu hi lo hi. Sawma khat i cih pen bang gen, bang hang hiam cih leh, na ngah sung pan sawma khat ci ve. Sawma khat pia zo kei veng aw cih pen hi thei lo. Sawma khat phal kei veng aw cih pen man bek e maw, kampau a taktakin ci leh. I neih loh hi lo, i ngah, tawm i ngah le tawm a kipia hi a, tam i ngah le tam a kipia hi. Tua mah bangin anpal zong bang tawh kibang hiam cih leh, i ngah sung pan i phal zah kikhenkhia hi. I ngah sung pan i phal zah kikhenkhia hi. Ezekiel Lai Siangtho ahi zongin ah, Siampi Laibu sung ahi zongin ah, Thuhilhkikna sung ahi zongin ah, gah masa biakinn ah pai-a siampite na piak pen Pasian zahtakna tawh na neksak hi a, tua na neksak khit teh, tua na piak an pen a siangtho hi ci tektek hi. Halleluiah. Anpal i piak pen a siangtho hi. Nidangin kua leh a kigen khualamte ah khat, ei Zomi sungah an line ah an a lak khit cianga bem sua koih khinin, an a nek cianga thu a ngetnget ding ut lo ahih cianga an bem a pai phei in, a buh khempeuh tungah a khut nga in an nek thunget ngen ci e maw? A buh khempeuh a pe, tua bei mateng aman thunget kul nawn lo ci e. Thunget dan zong siam sa bilbel in, Pasian dan hi, ahi loh man hin maw? Thadah siam ci dia maw, gel siam ci dia maw, a yang kizang thei lo. Ahi hanga hih anpal pen tua i khaici i cin maw, kum khat ai dingah i khiat maw, ei i khiatna dungzui-a Topa nang sang hi. Baih penpen hi ei, amen. Kum khat ai dinga na khiat ahih leh Topan tua ang sansak. Tun khaici lei lum ziahziah tai ven maw, inn khempeuh ah. A leito tawh, a khaici pua tawh, a lei ek ci zaw hia le, a mioza pua tawh na sia mahmah hi ve. Tun khaici kikhia ding hi ta, ankam. Amah ankam hong po masa laka i piak pen tua khempeuh huam e. Tua khempeuh a huam ahi ve. Sawma khat bel i ngah sima maw, i ngah sima piak ding, i ngah sima. Tua ahih manin ah hih an pal piak dan pen tua bangah kipia ahih manin ah piakkhiatna lakah tavuan kici baih penpen ei. Tun April, lo, April kha 26 maw tuni. Tuni-a na khiat zahzah nang huam san tak, na huam zawh tantan huam thei hi. Mai kum April kha 10, mai kum cianga, i an pal ni cianga na huamsak le zong kuaman hong khak lo hi. A yang tuni ciangciang Pasian in i pawlpi thupha pia in ama i nasep ngah thak dungzui a pia tampi tak om. A yang a tuni i hih khop ni, i piak khop ni ahih cianga tuni a huamsak le zong gentehna nasep laih lo, laih lote ci ni maw? Nasep laih pahpah ten bel na piak pahpah kul zaw le kilawm maw? A yang a tua dana ahih ten a piakhia ten tuni cianga huam in ah an pal pen a piak thanop huai zaw tawh kibang thupha ngahna lakah. Tua ahih manin ah tua bangah kipia hi. Ahi zongin ah i theih dingin ah bangzah pia ding cih pen thupi mahmah leuleu ei. Bangzah pia ding. Mate lian 7 a neu 2-na ah a luite ah, Lai Siangtho a luite ah, hihte ah tua dan kigen kei in. Nang hong kipiakna, elo, nang na piakna seng mah teh in hong kithuk ding hi ci ve Topa Jesu in. Tua thupi ei, tunin ka gen nop pen tua hi ta ei. Bang hang hiam cih leh an pal piak dan thei mahmah maw, i gen lohsa zong no na thei khin e. A piak dan zong thei khin. Tua ahih ciangah hilh kul lo, an pal bawm ah zong dim den. A yang tunin ka gen nop thu in ah bangzah khen ding cih hi ta ei. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Kum khat in vuanngui 40,000 a ngah khat in kum khat a aikhom ding khiat pen 500 zong seh bangzah suah, seh bangzah i tam. 40,000 pen 500 tawh hawmsak leng bangzah i ding i tam. Kha bangzah hi le, bangzah zong hawmsak nawn kei ni, i phung khong tuattuat man khangin maw. Zanin na tuat kha leng hoih ding ve. Tua i khiatna maw, a mong, a phazah dungzui-a Topan hong thuk hi ei, tua hi ei, tunin i theih nop ah. A kha in tuat zaw ne, kha khat in 3,000 ngah lo om nawn lo maw, company nasemte. 3,500, 4,000 tax, after tax pen 3,500 ci ni, before tax 4,000. 3,500 a tawm penpente. Kum kha khat a dingin tuat vo. Ken tuatsak ngam nawn keng in ah, tam ci lo kha leng, Japan an pal tam duh deih si leng si. Ko a tam, ko hong deih mai maw. An pal teng khat khawng hawm lo ci zong ko phamawh sa lo dih dan. An bang kivak phial deh maw. Tuni phisa bang order ding cih dan. Ka gen nopna ko a ngahte thupi masa lo. I khiat zah thupi ta ei. I vuanngui tuat lehang i khiat zah den thei ta dih a tun. Tua i khiat zah seng hi ei, tunin Topan inn a dim hiam, a dim lo hiam? A dim baih lileh maw, tua seng a gol kul ei. Amen. Halleluiah. I ban khawng, i ngaihsutna khawng a dim baih, i khantoh baih nop leh, i hamphatna Topan tampi hong pia hen i cih baih leh, pek nga tawh an pal khia leng, pek nga bangzah a inn dim ding cih pen nem mahmah dih ve. Dim hak mahmah dih ve. Tua hi ciangah tuni-in ah tampipi na khiat uh pen na inn uh dim baih ding cihna hi. Amen. Halleluiah. Khut beng pongpong dih nei tua bel. Lungkim taka beng hiangin nuam hang ei maw. Tua thupi ei. Thupi mahmah. Na vawh khaici mah na at ding hi ci, Korin laikhak nihna kuana sungah maw. Note vawh khaici mah note at ding hi ci ve. Lingkung a vawhten linggah a dinga, kenten tangmai a tuhten tangmai mah ne ding hi. Ko nungkumin innkuanpih nun tangmai singbung khat sungah tuhin zaval gai. Gol bel gol kei, tantan khawng pha hi na. Ngah peuhmah e. Tua tangmai kung pana apple lo, lo het lo, apple gah lo hi. Gah mahmah i cih a man zong Facebook ah lawn pahpah hi maw. Tua zahna ci pah. Pum 60na ci. A zing ciang pum 60 le pum 5 ka lawhna ci. A tua ci di sai cia tun zong hih kik ven maw. A gen kha lai zang ina. Tua ahih manin tuni in ah thu um mi i cihte pen Pasian in thupha a piak nadingin lampi honsak hi. Lampi honsak pen tuni in ah an palpawi cih i zat pen ei a hampha hi a ngei. Pasian a hampha hi dek lo. Pasian hau pe hau zaw tuan lo ei, zong zawng zaw tuan lo hi ei. A iang a tate a hauh nading Topa lampi hong khunsak a, lam tampi tak lakah an palpawi i zat pen ei a hampha hi ta hi. Tua hi ciang tuni in neih le lam a dim baih nadingin tampipi i khiat kul ahi ve. Tampipi i khiat kul. Thupha ngah nading pen tampi, guai, an bungtul tun lo cin dan en thei hi ve. Bungtul a nei nuamten tawm pen bung 7 bang a khawh, a tuh kul e. Bungtul nei nuamin bung khat khawng kho leklak e, ka khat sung khawng diang zakzak leng bungtul ngah ve maw? Ngah lo ding maw? Aina laipil nuam khat in lupna khan sungah Facebook khin tuk, khin suk khin to in lai sim kei le lai pil dia? Pil lo, kingah lo. Amen. Kingah lo ci sin uh a, ya no mah hi khangno teng kingah lo ci di vo. Man luai ci di vo no lam pawl. Hong en ngam kei liang no pipi kong sawl maw. Gol thei luan ei siang maw. Hi takpi. Mi a khangto i cih ding ten maw, na hahkat ei. Na hanciam ei. A mimal a na sang kei unla i thei ei teh. Pa Thangno bang pen music su thei. Upmawhsak le tama na khoih thei ei. Khutmawl mahmah di ken sa e maw. Hihte khong tehteh in ho man bilbel e maw. Ciang a mania snow fruit mate. Mania sem lai, ka na sep lai uh bangbang hi buai citak. A complain om ei sushi sem, tua franchise lam ko zong sem ngei kei ciang a complain om maw, khat vei le Mangpau, khat vei Kawlpau, Kawlpau zong eimah bang luap luap. Hin hia lamah tai zel maw, set ging ziahziah ei cianga zalo ua lam tai zel in. Buai cih taka buai. A company la sem, a music la khoih, mei zong khoih, hia zong na sem. Tua ih cianga panmun hoih a ngah hi. Kuaman lupsa panmun hoih ngah lo. Amen. Halleluiah. Lai sim lo a PhD ngah ci, PhD ngah ci om lo ve. Piakkhiatna nei mel lo a ngah kikna cih pen tam het lo. A guk cih khong maw. Nasem nuam lote guta hi. Gutate palikten man maw. Tua ih cianga tunin Pasian in ah Late 128na bang gen hiam cih leh, na khut tawh na sep thaman nuamtak ne ding cih pen kei ka thubulphuh hi. Ka hauh le zong ka khut tawh ka sep thaman tawh hau liahliah ding cih dana kei ngaihsutna hi. Amen. Bang hang hiam cih leh tua pen nuamtak ne ding ci ve. Khut tawh sep thaman pen nuamtak ne ding ci ve. Hi takpi ei. Leitung hauhna khua zongzong maw, sum, bang ci dia maw, van kham semsem te a lung uh, a sum uh a neih hang maw, a lung uh nuam dih i sak leh tua sang ei i lung nuam zaw hi. Inn khawng a nui liahliah maw. Aina, amau Kawlgam bang uiham le zong a tai hi ven. Inn ciah le zong zatkuan mute sum thu, khasima sum thu, A inn ah zan khat giak, a sanggampa inn ah giak, a nite inn ah giak, giak kawikawi, a zi tawh zong nuamtak omkhawm thei lo. Bang hang? Vankham tawh hauh sawm. Tunin eite hauh nading pen Pasian zia hi. Amen. Amen. Halleluiah. Ei pen tun mi muhna a hau bang, a hau lo bang e maw? Ei hauhna sum hi lopi. Ei lungnopna inn sungah hau mahmah tai ve. Hau lua kisa, tutphah khat tu, khat in khe khai, khat sal lup. A ging om le zong mi ui ham nangawn lau. Ei pen i sapsap hang za lo. Lungnop dan maw? Praise the Lord. Halleluiah. Lungnop mahmah hi ve. Naitak a kisap zong za lo. Bang hang? Lungnuam lua. Pasian. Tua hi ei tunin i hauhna. Inn dima neih le lam i cih maw? Sum le pai hi lo hi. A masa in a Kha Siangtho tawh kidima Pasian hong piak lungnopna hi a kisam penpen. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni ei Topa tungah. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian zia tawh i nuntak pen ei a hampha hi a, pawlpi zia tawh i nuntak pen ei a hampha hi a. Guai, pawlpi upa khawng, pawlpi makaite i vaihawm khawng nial leng zong maw, a hamsia ei mah hi. Kei zong a phunphun nam ka, a nialnial nam ka. I nialnial i phunphun a zawh lah hi lo maw? A kizo lo, ei bangkua sungah phunphun, ei mawtaw bu khawng a lili kei, a bangmah hi tuan lo. Zui ziau leng maw, i nuih suak hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian zia pen a zui ziaute i hih manin lungdam ei, Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin an pal i piak ziauna hangah inn sungah nopna hong tung a, lungnopna hong tung a, i phone-te model niam ta leh a model sangte sa i lungnuam zaw lai ve. Lungnopna i cih maw, Pasian tung taktak hi ei. Neihsa tung hi lo hi ei. Neihsa khawng maw, i ngaihsut luat leh ei i lungkham ei. Mi a nei zaw tam to tektek. Model mawtaw bang a model thak, tua a model a thak pen nauh sung paw ci. Maikumte nauh sung paw, nauh sungin, nauh sungin a tawp nei lo ve. Nauh sung is not the end. Bei thei lo maw? A kitelna maw, no deih tung lamte na telna uh a tua. Tua hi ciangah tunin maw, Pasian zia pelh hoih ken sa lua. I lungdam mahmah lel, lamlam la lam la lam in, Sia Michael in the banga ciak kik leuleu, ngi ci to kik a si dan khat a maw. A khawl disak le se, se ci kha. A original hi ei. A original suak to hi ei to bel maw. The banga ngi ci to kik ci se maw khat vei. I nopsakna tua hi ei. Mite in a phak zawh loh, mite in a muh zawh loh, Pasian hong piak lungnopna i cih pen tunin Pasian zaw i zuihna hangah hong piang hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tunin an pal i piakna thupha i cihte in neih le lam na inn dimin om ding a, na bante, na belte lenggah zu tawh kidim ding hi cih pen, tua a zu le a sum le pai hi lo zaw in, a masasa, a masa in innkuan kha, inn khat sungah innkuan nuamtaka nui hiauhiau a i kileh zuahzuah pen Pasian piak thupha lian pen hi. Lumda khan khong kicing lo a diang ziahziah ding. Amen. Halleluiah. Zomite pen Pakai Pau in bel nih lo, hai nih bel a antang hai thum huan bang a lek, lek metmat a si dan khat a maw. A cih khat om hi lo ia, nidang ei kiangah kigak mahmah, amah hong tun zawh sawtna lo thau in, Tua Kawlgam ah a puan mah ang silh tentan i ciah kigak gawp e. Tua i ciah kigak thei a cih dan a. Tua i ciangah tunin mite lungnopna le eite lungnopna kibang lo. Mite hauh a piak le eite hauh kibang lo. Ei a pen Lai Siangtho dan hi. Pasian dan hi ve. Ei pen Pasian hangin ah inn khat sungah rupna khan ah thum thum i lum zong nuam a sa ta ei ve. Halleluiah. Nuam na sa lel vua lo naupangte. Ko Tonzang ah tua a khuan elo khing elo khuan saih a cihte maw, ko nupa tawh, Kamlun tawh, Kaptung tawh li lum. Thal lup thei lo, zan khua sik lup hi lian e. Tua zong an huanna gei lian. Kigak mahmah. Tua lupna te twen mai na. Queen ahi lo. Queen sang a neu zaw twen hente. A nu nuam tawh, a nu ngak lai. Niangtawng tawh, Sancing tawh. Dingsin vua ci di, nu nuam a mial le. Sangka ema, a kihoihsak mahmah laitak. Kilek taka lum e maw. Nuamsa mahmah e, bang hang, Pasian a hong ompih hang e. Inn sung khawng i lupna khan khawng a hoihna tawh nuam, a nuam hi lo ve. Pasian hang bek ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciangah mangdan cih khawng tunin ei zat dih lo. Lai Siangtho dan. Amen. Halleluiah. Khut beng ziahziah dih ni. Na inn dimin neih le lam om ding hi cih pen sum hi lo hi. I tate hi, i tute hi. Nik zong pa vak ei, amen. Tuni bel nik na hau uh zong ken hong thukimpih lel ing ei. Hau deuhdeuh vo, a yang leiba liangin lei kei vo. Bang hang hiam cih leh na inn dim un ci photphot ahi ciah maw. Tua ho kilangsa pen ing ei. Aina bizu lei le nik koih nading hi pahpah lel in a bizute. Tua hi ciangah tunin tua zong hel ni aw. Hong simsak ni ngei, mailamah i sim kei phial zong tuni bek sim limlim ni inah. Tua sangin a thupi zaw inah tuni inah lungnopna hi a, Pasian zahtakna hi a, thusia. Joseph in bang hangin hih bang gamtatna tawh Pasian zahtak loin mawhna bawlin Pasian bawlsia ding, zahtak lohna tawh Pasian bawlsia ding ka hiam ci ve. Pasian zahtak lohna tawh Pasian bawlsia ding ka hiam ci ve. Mawhna inn sungah a om loh pen tuni-in anpal thupha zong hi. Amen. Halleluiah. Bang hang Pasian zahtakna hong om ding hi ven. Anpal khia leng Pasian zahtakna hong om ding. Pasian i zahtakna i khiat hi ven. Tua hi ciangah tunin tua thupha, tua a kamciamte tunin inn sungah a om peuh leh tua sum le pai a dangdangte, fung hoih i deihte, inn hoih i deihte, na hoih i deihte pen Topan hong piak ding ama tavuan hi. Tavuan lapa, tavuan neipan hau mahmah ei. Topa hau ei. Khat veivei ciang maw, en i muh i upna, dena gift of Holy Spirit, faith a cih pen upna hi ve. Mi piangthak khinte, Kha Siangtho a neite gift a pia bek ahi ve. Kha Siangtho nei lo khat in gift ngah cih mah om thei lo. Pasian ah, tua ahi ciang tuate faith a piak pen upna hi a, tunin tua bangah upna zong i neih ngam ding. Pasian pen hau hi, muanhuai hi, hong hon zo ding hi, ei innkuan haksatna pen ama ding hi, cia bek hi, ci ngam ding hi. Amen. Halleluiah. I haksatna khawng liansak semsem leng maw, Pasian zong muang kei si e, ci lel ding. Ci lel ding ahi ve. Gunkuang sungah nungzuite huihpi a tuah laitakin amau tengin len luailuai, len luailuai hi. Nasia takin len hi. Huihpi dai tuan lo hi. Jesu a kisam e maw? Tua ahih manin tunin haksatna tampi a neite i upna zong khangsak ding hi hang. Innkuan haksatna pen Topa a ding hi ci-a bek hi. Thum kei ni. Topa ap ni. Sawma khat mantak pia ni. Bilcing lo semsem sawma khat pia lecin na bilcing ding hi. Mai khate tu a kha kik a cing ding hi. Na piak kei leh cing lo deuhdeuh ding hi ve. Bang hang? En bilcing lo ahih ciangin ka piak ding om lo cin. Cing tuan thei lo, bang hang pia lo. A cin nading a pia ding e. Halleluiah. Sawma khat tawh hel khawm in zong kibang kikaih lel maw ta. Pasian thu mah hi na. Cina khat, luna khat, cisa khat, Tylenol a dam nading pia hanga i piak ciang a dam hi. A dam ciang pia ding cih bang kingah lo. Tua hi ciah i bil a cin nadingin, i nopsak nadingin, i daupai nading, innsung a nopsak nadingin sawma khat a mantak pia ding a, Pasian zahtak a anpal pia ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Khut beng ziazia lai dih ni tua. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian in hong kalh thu pen khat veivei ciang ken hanciam ing a, ken anpal pia ing a cih lamin ah zong a tawpna ka gen nop ah ei hihna kidawksak thei hi hang. Tua pen bangbang hi zongin dawksak ngei lo ding hi hang. Pasian tungah tua tawh complain, thu ngen ci ding maw, complain cih zang ngei lo ding hi hang. Ei hihna pen ei thupha hi a, ei le ei kitehna ding Topa deih bek hi. Mi tawh kiteh nading deih lo hi. Tua hi ciangah hih bang a pia mite le khatvei ciang i vengte mi khempeuh tawh kiteh in, en mi sangah i bang khat zawk lo ciangah i kiteh ciangah ei khasia thei in Pasian tawh i lungkia thei, kikhop zong lungkia thei, sawma khat piak ahi zongin anpal piak ahi zong na piak khia pen kilungkia thei hi. Tua pen zang lo dinga eima dinmun tawh kiteh leng lungdamna om tawntung hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tunin tua dingin ah zong tawpna ah kong gen nuam hi. Ei tawh kiteh peuh leng Topa na hong sem ah ei zong i lungdam hi. Ei le i nuntakna teh ding. Mi nuamsa tak ahi ci, na galmuh hang nang nopsakna, Pasian hong piak nopsakna pen nei kei leh maw, na galmuh bang bek hi lel a, a taktakin X-ray danman zaih theih hi leng ei lungnuam zaw thei lai hi. Amen. Mi ken a do hi lo. Pasian tungah a lungkim mite i lungnopna le Pasian muang lo a hauhna zonga pilna siamna ngahte ah na etteh khak, i etteh khak zenzen hangin a takin lungnopna taktak pen Khazih tawh lungnopna a neite ah pen a mi ta teh thei hi leng, a lungtang sai kiteh thei hi leng, ei a amah a man taka pai ding ve. Amen. Halleluiah. Khazih tawh a nungtate a lungnopna pen a man taka lungtang hi cia pai hi. Khazih tawh a nungta lote pen a lungnopte sang valval, ke valval, ke valval, ke valval, ke valval ci to kha na. Tete pai phei zel, ke suk si nuam hi lian hi. Ha kah to hau pen hi ngei. Kiphatsakna om hi. Ciang tawm pai phei in, oh, kei zong hih ciang a om sam e. Kilehleh. Ei a pen Topa piak lungnopna, sawma khat mantak pia, nuamsa mahmah. Anpal pia, nuamsa mahmah. A nete mu lo hi lai ve. Amen. Halleluiah. Na i piak ciang a nete kimu lo mah tawh. A nete mu leng zong piaktak kei sia le hia pa i cih zong om thei de maw? Lak kik thei le tuni lai na cih khat, pia kik nei cih khat om thei de. Pasian i piak ahih cianga a mi kimu lo. Amen. Tua hong thuk dih pa i piak cianga i lungnuam hi. Bangbang ahi zongin ah Pasian tawh nungta a, Pasian thupha piak dingte i hih manin tunin i sep i bawlnate pen mawk suak lo hi. Mi tawh kiteh lo ding hi hang. I piakkhiat i lungnopna min hong theihpih lo hang. In one bedroom, three bath, hello. Three bath, hello, one bath hi zaw. Three bedroom sungah zong nuam a sa mahmah te ve. Min Mangte bang hong dong leh, ui, tam tak uh ci ci maw. Tua zahzah om. Ta bang bangzah nei cin, kei bang nga nei ci. Tam se le cin. Ka zite unau 14 ken ci pahpah. Kei ta tam, tam sa nai le, ka zite 14 ci pahpah maw. Ai a dam 12 ci. Ya, phingo bang zia ci hat nawn lo na ci vang ta 14 a suak khe viauviau hi. A khe khawng a nat mah dih lo maw, ta 14 suak khia cih mawk pen. Ta sem kei le zong tun hi laite nih suak, khat suak khin le. Ta sa mahmah. A tua zong thung si sun hi lai. Aw, tua bang a gen to kha khe ma. Pasian thupha i san na ei. Topa minthanna ngah ta hen. Lungdam ei. Gen khia lam le hong maisak un la, i nopsakna pen Khazih sung hisak ding hi hang. I kalsuan zong Lai Siangtho zia hisak ding hi hang. Sawm a khat mantak khia ding, an pal hoihtak pia ding, mantak kikhawm ding, biakpiakna le phatnate nuamsa ding, leitung nate delh lo ding, Khazih delh ding. Khazih delhna pen tai-a mawtaw kihatna tawh a kidem hi lo a, Lai Siangtho sungah piakkhiatna i cihte, Topa zahtakna i cihte pen i zuih leh Khazih nungzui hi. Tua dingin Topa in i pawlpi thupha hong pia ta hen. I vekin dingto ding hi hang. Thungetna hong nei ning. A vanglian Topa Pasian, na min kong phat uh hi, na vangliatna kong pahtawi hi. Ko a dingin nisim naisimin Topa ni le khate hong tangsak in, tawlngak hun ding zante hong bawlsak in, nek le dawn ding Topa singkung lopate hun zui-in hong posak in, Topa Pasian, tuni ciang thupha nong piakna hangin lungdamna kong ko uh hi. Topa aw, tuni-in ah Topa pawlpi in an pal pawi ci-in ah Topa hun hoih ka ngah man un zong ka tung uh, na tungah lungdamna kong ko uh hi. Maikum tu bang kikal ah an pal pawi nangmah nong pai kei nak le nuamtak zang dingin mimal hong behlap inla, muhmawh ahi zongin, aw, patau dakte ging het lo a, cidam ludam kimtaka pawlpi in ka zat theih nadingin zong na Kha Siangtho na ompih in damna, daupaina, lawhcinna thupha hih na pawlpi sungah hong pia ngiat lai ta in. Topa, an pal pan piakna hanga thupha namkimte khempeuh pelem het lo a piakhia mimal bangkua sungah a thakin a Jesu min tawh hong tung ngiat ta hen. A lamdangin Topa Pasian, dam loten damna ngah henla, tuni a kikhawm thei loten zong lawhcinna ngah henla, aw, mailamah pawlpi kikhawm kim, cidam kim, biakpiakna le phatna le piakkhiatnate nuam a sa ngiat pawlpi hong suaksak ngiat ta in. Lai Siangtho sungah a kigen an palkhiatna hanga lei thupha, van thupha, kha thupha, taksa thuphate in eite tung le upna kibatpih unau sanggamte tungah Jesu Khrist minin a thakin kipin hong om den ta hen. Amen. Lungdam ei le, hun man ta ei.